Құрметті отандастар, референдум мен реформаның арқасында мәжіліс пен мәслихаттардың өкілеттігі едәуір кеңейді. Біздің парламенттің ықпалы шынында да арта түсті. Сондықтан лайықты кандидатты таңдауға жауапкершілікпен қарау маңызды. Депутатты таңдау арқылы сіз өз құқығыңызды қорғайтын, елімізді алға сүйрейтін тұлғаны таңдайсыз. 19 наурызда сайлауға келіп, лайықты үміткер үшін дауыс беріңіз. Сіздің дауысыңыз тұтас еліміз үшін маңызды.